Bonjour, aujourd'hui je vais vous présenter l'histoire du sapin de Noël. L'histoire a débuté en Allemagne où les gens ils régnaient pour le sapin comme si c'était Dieu. Au VIe siècle, le père Boniface a envoyé des personnes pour montrer aux Allemands que le sapin c'était pas Dieu, il fallait prier pour le vrai Dieu, mais les Allemands ils ont continué à décorer le sapin même si les personnes que Boniface a envoyées les aura dit ça. Au XVIe siècle, la reine Charlotte en Angleterre, elle aussi, ils ont commencé à décorer des sapins, mais eux, ils priaient quand même pour Dieu, ils priaient pas au sapin comme les Allemands. Donc, il y a pas seulement eu l'Angleterre, il y a eu le Canada, les États-Unis et l'Australie. Maintenant, je vais vous montrer les décors et leur signification. Tout d'abord, l'étoile tout en haut, ça signifie l'étoile de Bethléem. Après ça, la cloche. La cloche, elle est faite pour chercher le mouton perdu. Après ça, les bougies. Les bougies signifient que Dieu, c'est la lumière du monde. Mais malheureusement, en ce moment, on n'utilise pas des bougies, on utilise des lumières parce que la technologie a augmenté. Donc, on n'utilise plus des bougies. Et c'est tout. Merci de votre écoute. Joyeux Noël! À l'occasion de Noël 2020, j'offre un petit dessin pour Jésus. Dans le dessin, il y a Jésus dans son lit avec un petit mouton parce qu'il y avait plein d'animaux dans la crèche. En haut de Jésus, il y a une étoile qui a guidé les trois mages jusqu'à Jésus. Et en bas, il y a le verset. Et le verset est: aujourd'hui, dans la ville de David, il vous est né un sauveur qui est le Messie, le Seigneur. Luc 2:11. Pourquoi j'ai dessiné Jésus? J'ai dessiné Jésus parce qu'il nous aime et parce qu'il est venu sur terre pour effacer tous nos péchés et nous sauver. Bye! Bonjour tout le monde. النهارده هقول لكم قصة عن المزود وبيسوع لما كان في ناس يجوا يشوفوا. تعالوا نشوف. هنا المجوس كانوا ماشيين وبعدين لقوا نجمة كبيرة. بعدين هم قالوا ده فعلا في ملك عظيم قوي. بعدين قالوا لا لازم نجيب هدية. هما جابوا 3 هدية، 1 ذهب، لبان ومر. بعدين راحوا يشوفوا، مشوا ورا النجمة. بعدين لغاية ما جه اورشليم في البيت اللحم. وهنا الرعاة كانوا بيرعوا الغنم بالليل. شافوا ملاك كان بيقول لهم تعالوا شوفوا ملك صغير لسه مولود في اورشليم في مزود البقر. بعدين كان عمال يسبح بيقول، الملاك عمال يسبح بيقول المجد العالي والأرض السلام في الناس المسرة. بعدين هنا في ماما العذراء القديسة، بابا يسوع القديس، الملك، ويوسف القديس، وملايكة عاملين يسبحوا بابا يسوع الملك اللي هيجي في البلد بتاع اورشليم.
حبة قشة لموا تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. حبة قشة لموا تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. وخروف نونو قرب جنب المزود ما اتحركش. عاوز بابا يسوع يتدفى شوفوا نفسه ولا يبردش. وخروف نونو قرب جنب المزود ما اتحركش. عاوز بابا يسوع يتدفى شوفوا نفسه ولا يبردش. حبة قش وحبة قش، حبة قش تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. وكمان راعي كان سهران جاي بينام فرحان وما نامش. كان في الضلمة وشاف النور ورجع يحكي للي ما شافش. وكمان راعي كان سهران جاي بينام فرحان وما نامش. كان في الضلمة وشاف النور ورجع يحكي للي ما شافش. حبة قش وحبة قش، حبة قش تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. ياللي تحب يسوع سلمله قلبك وامشي معاه ما تخافش. قدمت الحب هيفرح حتى لو هتقدم قش. ياللي تحب يسوع قدمله قلبك وامشي معاه ما تخافش. قدمت الحب هيفرح حتى لو هتقدم قش. حبة قش وحبة قش، حبة قش تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. بونجور، النهارده هقدم لكم الترنيمة حبة قش. حبة قش تم، حبة قش تم، حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. وخروف نونو قرب جنب المزود ما اتحركش. عايز بابا يسوع يتدفى شوفوا نفسه ولا يبرد. وخروف نونو قرب جنب المزود ما اتحركش. عايز بابا يسوع يتدفى شوفوا نفسه ولا يبرد. حبة قش وحبة قش، حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش. وكمان راهي كان سهران جاي بينام فرحان وما نامش. كان في الضلمة وشاف النور ورجع يحكي للي ما شافش. وكمان راهي كان سهران جاي بينام فرحان وما نامش. كان في الضلمة وشاف النور ورجع يحكي للي ما شافش. حبة قش وحبة قش، حبة قش تلموا وعملوا أجمل فرش وعش. حبة قش تلموا عملوا أجمل فرش وعش. علشان بابا يسوع في المزود يرتاح خالص وما يتعبش.
علشان بابا يسوع في النزوة يفتح خالص فما يتعبش. ياللي تحب يسوع سلمله قلبك وامشي معاه ما تخافش. لو هتقدم بحب هيفرح حتى لو هتقدم عشر. ياللي تحب يسوع سلمله قلبك وامشي معاه ما تخافش. لو هتقدم بحب هيفرح حتى لو هتقدم عشر. حبة عشر وحبة عشر. ميرسي باي. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good timing for you and you and your King. Good timings for Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. عيد ميلاد سعيد. عيد ميلاد نجيد. عيد ميلاد يسوع هو أحلى عيد. عيد ميلاد سعيد. عيد ميلاد نجيد. عيد ميلاد يسوع هو أحلى عيد. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais chanter la chanson Sinin Tawila parce que Dieu nous a aidés et protégés dans tout ce qu'on faisait les années d'avant. Sinin Tawila madid والرب معتني بيا وكل يوم محمود على الأزرع الأبدية ويسوع بيده ماسكني في مراحي حب رابطني ويسوع بيده ماسكني في مراحي حب رابطني. ملك الملوك يا يسوع يا سيد الأسياد نفسنا في انتظار تاخدنا للأمجاد واتملى فيك بعنايا يا يسوع يا غالي عليا واتملى فيك بعنايا يا يسوع يا غالي عليا. Merci de m'avoir écouté. اسم حبيبك ايه؟ اسم حبيب يسوع. اسم حبيبك ايه؟ اسم حبيب يسوع. بيته فين؟ ساكن فين؟ في أحلى الربوع. رايح على فين؟ عالسما على طول. رايح مهما تقول. رايح مهما تقول. لو فتحت الباب هيخش على طول. لو فتحت الباب هيخش على طول. عشا معاه وانت معاه ويقول لك مبروك. رايح على فين؟ عالسما على طول. رايح مهما تقول. رايح مهما تقول. اسمي أمه ايه؟ العذراء والنور اللي ظهرت فوق القبة في كنيسة زيتون. رايح على فين؟ عالسما على طول. رايح مهما تقول. رايح مهما تقول. رايح مهما تقول. ماما القدرة أم المخارج حافظي علينا وفي كل البيوت بشفاعة والدة الإله القديسة مريم يسجد ربنا عملانا بمغفرة خطايانا. يسجد لك أيها المسيح مع أبيك صالح مع
Os natal Alkabi Dasne Oste Iskatoste Amin. الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous montrer le cadeau que j'ai fait pour Jésus pour l'Aïd. Voici un mezouad pour Babeslo. Il y a ici bébé Jésus, il y a ici Marie et Joseph, il y a ici on a les trois magouros et on a les animaux. Psaume 22. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien sur des prés herbes fraîches. Il me fait reposer. Il me mène vers l'eau tranquille et il me fait reposer. Il me conduit par le juste chemin et pour l'honneur de son nom. Si je traverse le ravin de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. Tu prépares le table pour moi devant mes ennemis. Tu répands le parfum sur ma tête et ma coupe est débordante. Grâce et bonheur m'accompagnent pour tous les jours de la vie, et j'habiterai la maison du Seigneur pour le durée de mes jours. Alléluia. Notre Seigneur Jésus-Christ, aujourd'hui c'est ta fête, donc je vais t'offrir tout mon cœur pour toute la vie. Et j'ai appris le psaume 91. الساكن في ستر عليه في ظل القدير يبيت أقول الرب مرجعي وحصني لا فتكل عليه لأنه ينجيك من فخر الصياد ومن الوباء الخطر بخوافيه ظللك وتحت جناحاته تحتمي تسمع جناحكم لا تخشى من خوف الليل ولا السهم يطير في النهار ولا من وباء يسلك في الدجى لا يسكت في الظهيرة يسكت عن جانبك 1000 ورباعية عن يمينك لا يقرب إنما بعينيك تنظر وترى مجازات الأشرار لأنك قلت أنت يا رب ملجأي جعلت العلي مسكنك لا يلاقيك شر ولا تدنو ضربة من خيمتك لأن وصي ملائكته بك لكي يحفظوك في كل طرقك على الأيدي يحملونك لئلا تصدم بحجر رجلك على الأسد وسل التطا الشب وتعبان تدوس لأنه تعلق بي أو نجيء أرفع لأنه أرفع اسمي لا أدعوني فاستجيب لي معه أنا في الضيق أنقذه ومجده من طول الأيام إشبعه وأوري خلاصي وهللويا. Même si vous ne me croyez pas, croyez aux œuvres. Ainsi, vous reconnaîtrez de plus en plus que le Père est en moi et que moi, je suis et dans le Père. Jean 10, 38. Bye! Bonjour les amis, aujourd'hui je vais dire le cadeau de Jésus. Psaume 26. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De cœur, je crains l'Éternel et le soutien de ma vie. De cœur, je peur quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair. Ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre se lève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son
pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle. Au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente. Il me lèvera sur un rocher et déjà ma tête se lève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices de sa tente. Dans sa tente, au son de la trompette, je chanterai. Je t'invoque, aie pitié de moi. Je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix. Je t'invoque, aie pitié de moi. Et exauce-moi, mon cœur dit de ta part, cherche ma face, je cherche ta face. Ô Éternel, ne me cache point, ta face ne repousse pas. Ton serviteur tient mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut, car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Bye. Merci de m'avoir écouté et bonne année. Bye.